Kiban pandangan ureuëng droeneuh watée neudeungoe ipeugah lé pihak nyang peugah nyang bahwa Aceh nyoe Lembu Isa gasien di Sumatra? Kiban? Ilôn kon, watée kudeungoe ipeugah bak beurita nyan, ipeugah Aceh Lembu Isa gasien di Sumatra, kukhém keudroe ku. Beutôi. Beutôi-beutôi kukhém. Ha, teuma ilôn hana kupeusalah di ureuëng peugah nyan, karena nyang peugah nyan meunurot data iko. Nyan ban dipeugah Aceh paleng gasien di Sumatra nyoe karena data. Kiban hai peugah teuma iko. Watée dikuncurkan dana, boh dana nyan dari swasta, dari hibah, ataupun dari pemerintah, nyoe mandum-mandum dilampirkan dengan surat keterangan miskin di sinan. Sedangkan di lapangan, demi cok bantuan nyoe, memang ka jeuet keu rahsia umum. Kadang-kadang na ureuëng kaya pun nyang han seb-seb, han seb-seb nyang kaya droe geuh. Nyoe na sit ureuëng kaya seubahagian, kon mandum. Nyoe geutem peugét surat gasien. Geutem lakée bék keuteurangan pat nyang patôt geuyue peugét, pat nyang jeuet geuyue print, nyoe geuyue print that. Nyang penting bantuan beugeucok. Nyoe masalah jih. Sabab meunoe, taakui han taakui, nyoe tapeugah nyoe kon tatueng luweue droe teuh. Kon tatarek pinggang, tapeureuek ija pinggang droe teuh kon. Teuma tapeugah nyoe adak jih beumubah. Karena hat lheueh tsunami peugah. Hat lheueh tsunami, seubahagian ureuëng Aceh nyoe memang ka teugiur that deungon nyang nama jih bantuan. Boh bantuan nyan dari dana hibah ataupun dari dana pemerintah melalui dinas sosial. Nah, jadi jai that. Watée ilop proposal lé gob mandum-mandum penerima manfaat nyoe dari golongan miskin. Padahai lam kawan nyan jai that-that ureuëng kaya. Demi harap bantuan geutem peugasien droe geuh deungon keuteurangan. Geutem peugét surat keuteurangan miskin untuk geudapatkan bantuan sipupu. Contoh kupeugah saboh. Watée dibi bantuan lé pemerintah péng UMKM, nyang bagian usaha mikro. Dum aneuk ureuëng kaya dang poto. Jak dang poto bak rak mi caluek gob. Jak dang poto bak kilang gob. Jak dang poto bak rak mi goreng gob. Dan meukat nyoe meukat jih ipeugah. Ipeugah proposal dijok. Han seb nyan ipeugah surat keuteurangan gasien, padahai yah ipeugawée. Karena aneuk han jieu péng, aneuk han jideungoe bantuan, dan yah pun han jideungoe bantuan, peugah surat keuteurangan gasien bék. Seudangkan ureuëng nyang beutôi-beutôi gasien, nyang beutôi-beutôi fakir, han ék geuuroh karena hana péng untuk geupeugah proposal, hana meurumpok. Apalagi gobnyan hana ureuëng dalam. Nyan susah bagi ureuëng nyang miskin asli, susah. Nyan, karena meunyoe bicara jujur, meunyoe bicara jujur, neupatéh pih jeuet, han patéh pih jeuet. Memang igob ieu data kan, meunurot keuteurangan proposal nyan. Nah. Jadi, óh watée ka meunoe susah teuh. Kon susah teuh peue laén. Karena meuefek jih rayeuk that keu Aceh. Kon malée, teuh hana peureulée malée, karena geutanyoe pun meurasa pribadi droe hana teulibat lagée nyan, teuh peue pasai malée teuh. Teuma efek nyang disebabkan daripada nyan, nyoe meuefek keu nanggroe Aceh. Ujong-ujong buet meuwilayah gob. Ujong-ujong buet meusipat gatéh gob. Karena pakon? Karena prinsip ureuëng tanyoe ureuëng Aceh nyoe, meunyoe Aceh hana makmu, nyang jeuet keu kaméng itam awak GAM. Nyan, nyang geupeugah keu kaméng itam sabe-sabe awak GAM. Karena awak GAM teuh, nyang jak ikeue uroe nyoe awak GAM ukeue. Nyan bak pandangan seubahagian ureuëng. Watée nanggroe ka gasien lagée nyoe, watée nanggroe ka hana péng lagée nyoe, ka salah-salah awak nanggroe. Ka ipeugah awak nanggroe nyoe, ka ipeugah awak nanggroe jih. Padahai asoe nanggroe nyang saboh macam ka. Han jideungoe lé bantuan. Nyang kaya peugah surat gasien. Nyang keu nyoe, nyang gasien meutamah gasien. Sakét ulée, sakét ulée teuh. Nyan ban. Jadi adak jih bék lé meunan lah cara meutuah. Tanyoe nyang kaya kon, tasyukur mantong keupada Allah, beugeubi lom tamah lapat ganda lom kaya nyan. Deungon kaya droe teuh. Dan tameudoa, bahkan ureuëng kaya beugeutem meudoa beu-ék geubantu ureuëng gasien. Na leubeh beugeutem boh jakeuet. Deungon na jakeuet ureuëng gasien nyoe treuk, na lah manfaat keu ureuëng gasien. Deungon na geutem boh jakeuet lé ureuëng kaya. Bék lé tareupah ata hak ureuëng gasien, tapeugah surat gasien lé geutanyoe ureuëng kaya. Nyoe masalah jih. Jadi ka jeuet piôh. Nyan eu gob, teuh ipeugah haba, siat lagée ipeugah haba. Leumboi sa gasien di Sumatra ju iklaim. Pakai iklaim, data troh ateueh meja awaknyan memang jai that surat ureuëng gasien. Padahai nyang teurimong bantuan lam kawan nyan ureuëng kaya dum. Jadi meunyoe memang meurasa droeneuh ureuëng Aceh, meurasa droe bansa Aceh, tulông pike siat keu nanggroe nyoe. Jadi bék neutiek, bék neutiek neusinthob beurangkapeue ju ateueh awak GAM. Awak GAM nyoe awak peujak sagai. Awak nanggroe nyoe awak jak ikeue sagai. Bék watée han troh ngon droeneuh, neusumpom ateueh awak GAM, neupeugah awak GAM keukameng itam nyoe bék. Itamong gob. Watée itamong gob kan, ipupok. Sama dengan kan ujong-ujong buet sabe keudroe-droe pih atam peuke. Jadi meunyoe meurasa droeneuh bansa Aceh nyang neutem seumike keu nanggroe Aceh, mari sama-sama tapeugöt Aceh nyoe. Jadi bék peugah haba bak media keu sapeue. Nyoe memang na masalah, pike dari pat punca masalah phon. Nyoe ka mangat. Peudaleh awak nanggroe tapi. Peue awak peugawée hana nyang cok manfaat? Peue awak peugawée hana nyang korupsi dum? Peue awak peugawée hana dum lagée lôn peugah meunoe kon, jak peugah surat keuteurangan keuchik, jiculok keuluwarga tok? Peue awak GAM tok? Bék lah meunan, jeuet keu ureuëng. Jadi beumeunyeluruh tanyoe, memang salah ta-aku mandum salah. Jadi bék reuloh, bék reuloh ubena. Bék ureuëng tuha deungon geuwéng tubée, ka geutanyoe hana peue sapeue ka tacilok jaroe keunan. Watée meucupé jaroe, meudarah jaroe, salah gob. Saba siat treuk. Nyoe ureuëng tuha deungon geuwéng tubée nyoe. Deungon geuinjeu tubée ureuëng tuha. Geuneuk bi keu geutanyoe cuci sapo. Jadi tanyoe beusaba. Bék watée hana troh ka pép-pép. Na neueu gob teuh kheun geutanyoe paleng gasien. Na salah teuh kheun? Hana salah. Karena data bak awaknyan jai that ureuëng gasien. Padahai nyang cok bantuan ureuëng kaya tu. Nyang nyoe lagée keuneuk peugah. Laén nyang peugah. Semoga haba nyoe beujeuet manfaat lah. Terutama keu pribadi lôn, meunan cit keu rakan-rakan mandum, keu syedara-syedara mandum. Teuleubeh-leubeh beumanfaat keu nanggroe Aceh nyoe lah. Tanyoe sama-sama tacinta Aceh, sama-sama tanyoe ureuëng Aceh. Ka jeuet meunan. Hanya eh noe mantong leubeh kureueng lôn lakée meu'ah.